Ma olen juba 11. Ja olen siin maailmas elanud juba 13 aastat. Siin majas 15. See mees sünnitas mind. Ja nüüd on ta tuviks muutumas. Ma pidin midagi ette võtma. Kui sa oled Sander, siis ma armastan sind. Nagu vend, ma mõtlen. Ta oli kahtlane. Ta on alati kahtlaselt käitunud, aga see kord, kui ta minu juurde tuli, ei suutnud ma märkamata jätta seda valgunoole kujulist armide motsa ees. Mis õhtu teed? Mõtlesin, et läheks jooks tiigist, et... Ega sa ometi tuviks ei taha muutuda? See on väga halb mõte. Ta oli mind läbi näinud. Ma tahtsin tuviks muutuda. Keegi tahtnud sellest teada. Ma pidin temast kuidagi lahti saama. Ja vaata, meil on siin väga kena banket. Proovi. Võtta viinamarja marinaadi. Bukett. Bankett. See on viinamarja marinaad. Söö seda. Ma võtan selle enda purgi otsa. See viinamarja marinaad, mis oli siia 2 päeva varem valmis pannud teada sette, et läbi näeme, et ta tahan tuviks muutuda, oli mürgitatud. Proovi, see on hea. Ma tundsin, et see on mürgitatud. Päris hea oli. Väga. Päris hea. Peasid su võtta tuviks see muutnud. Minu plaan ei läinud läbi. Ma pidin leidma teise lahenduse. Ja siis ma nägin, kuidas üks tuhkur ronib tal mööda säärt sisse. Ning ta jõudis oma kõrini hing ja hakkas hammustama. See oli suurepärane, ideaalne. Mina ei jää midagi tegema. Tuhkur tegi kõik korda. Oi, sa veetsid. Mul on tunne, et sa varsti suured sõber. Me olime selle laua juures juba 3 tundi juttu rõkkinud. Nähes, et ta enne jõi 5 liitrit spraiti, ta läheb ilmselt kohe vetsu, kus me ei valimegi. Nii jääd see küünal on. Tuhkur on ilmselt päris hea idema. Jah. Lavanda meid korraks. Kas ma laulan? Jah. Ma ei kavatsenudki laulda. Kurat, kõik kuulsid. Miks sa ei laulnud? Olgu! Ma muutun tuviks, nii keegi saa mind peatada. Tuhkrut! Sa jääb alati mind hirmu täis, kui ta mind 2 sõrmega näitab minu poole. Ma tean, et sa kardad seda.